Arna heiti ég Þorsteinsson og starfa hjá Fræðslumiðstöð atvinnulífsins og var beðinn að kynna hérna stuttlega vefsvæði sem ég held utan um og kallast næsta skref.is. Nú þetta verkefni var í upphafi hluti stærða og nokkuð stórs Evrópuverkefnis sem tengdist raunferðimati og undirbúningur hófst sjálfsagt svona 2011-2012. Ég kem að verkefninu 2013 og þá að skrifa eða setja saman einhver hundruð stuttar starfslýsingar eða lýsingar, starfaprófíla til þess að hafa inn á vefnum. En vefnum er sem sagt ætlað að vera svona alhliða upplýsingagátt um nám og starf á Íslandi. Kannski ekki ósvipað því sem að við finnum á hjónagrunni þjóðanum. En svo til dæmis í Danmörku, það sem þeir eru með utanlýsaskæten og í Noregi utanning.no ef við þekki það. Sambærilegt í Finland og Svíþjóði þekki þá ef við ekki eins vel. En ég kom sem sagt að þessu verkefni sumari 2013. En Adam var ekki lengi í Paradís því að strax þá haustið, þar sé október, þá var allt fjármagn inn í þetta verkefni afturkallað. Þetta eru svokölluðu IPA-styrkir og einhverjar pólitískar skilmingar og fjármagn í verkefni var afturkallað þarna strax haustið. Og við settum nú samt einhvern með í loftið strax vorið en síðan fór ég frá verkefninu og það verður bara að segja eins og er að tvær fyrstu tilraunirnar til þess að gera vefinn aðgengilegan og nothæfan hefnuðust því miður ekki eins vel og maður hefði gjarna viljað. En Fræðslumiðstöðin ákvað 2016 að taka þráðin upp að nýju og núna í fyrsta skipti þá virkar þetta eins og tilstóð þar sem tæknilega virkar hann nokkuð vel og við erum í þeirri stöðu í dag að geta byggt hann upp núna mestakosti næstu 2-3 árin án svona neitt vankvæða eftir því sem ég best veit mestakosti. Nú, það er skammur tími þannig að ég ætla nú bara að sýna ykkur aðeins megin þætti vefjarins og segja ykkur aðeins frá því hvert við stefnum með hann. Það má segja að hryggjarstykkið á vefnum séu þessar starfslýsingar og námsleiðir. Það eru hérna einu vefnum 270 stuttar almenna lýsingar á störfum í þessum 15-16 flokkum sem hægt er líka að leita að þeim í stafrófsröð og getum bara tekið hérna eitthvað dæmi. Þar eru sem sagt bara stuttar lýsingar á starfinu, ítarefni og beinar tengingar inn á námsbrautir sem að málinn tengjast og svo sem ítarefni ýmislegt. Hægt að svissa yfir í námslýsingu og lesa sér til námið og sjá þá beinar tengla líka inn á viðkomandi námsbrautir í einstaka skólum. Nú svona sem sagt eru náms- og starfslýsingarnar sem, einmitt eins og ég sagði, hryggjast ekki vefjarins. Ég held ég farið rétt með það síðan núna 270 lýsingar á störfum, þær verða vonandi 300 árum langtum líður. Og þannig eru komna núna 150 lýsingar á námsleiðum og fer fjölgandi. Nú, það er kannski það sem við erum að gera núna er að reyna að búa til svona fleiri verkfæri inn á vefinn til þess að gera fólki kannski auðveldara vik að taka upplýstar sjálfstæðar ákvarðanir og hvert að vill stefna í nám og starfi. En vefnum er jú ætlað að vera einmitt að ýta kannski undir svona almenna upplýsingagjöf sem hægt er að nálgast hlutlausar upplýsingar í nám og starf á einum stað. Og kannski íta undir það sem við höfum stundum kallað náms- og starfsfræðslu, þar sé að gera fólk hæfara í að taka eigin upplýstar ákvarðanir hvert að vill stefna.
verkfærin eru sem sagt ekki mörg enn sem komið er, en það er þó þarna áhugakönnun sem er svona einfaldari útgáfa af Bentley 4 fyrir ykkur sem þekki það. En þessi könnun er fyrst og fremst hugsuð til þess að svona leiða fólk áfram á vefnum, þetta er kannski ekki beinlínis könnun sem er mikið notuð í ráðgjöf. Nú, verkefni það hófst í tengslu með raunfærnimat og þess vegna reynum við að gera raunfærnimatinu svolítið 800 hefðiðar áfram. En fyrst og fremst er jú hérna efni sem tengist svona því ef fólk er að velta fyrir sér hvað það eigi hugsanlega erindi raunfærnimat eða ekki eða hvað það er í grunni. Þess vegna eru hérna svo kallar skimunarlistar í 25 greinum og þeir fjölgandi. Þar sem að hægt er að fylla út svona tveggja síðuna plagg með svona grunn atriðunum í hverju fagi. Stutt og einfalt og hægt að taka með til ráðgefa, vista, senda sjálfum sér eða ráðgefa í tölvuposti og á svona hjálpa fólki við að taka ákvörðunum hvort það vill skoða þetta fyrirbæri sem raunfærnimat er eitthvað nánar eða ekki. Það er svona kannski tægilegri leið til þess að taka fyrsta skrefið í þeim efnum en að panta tíma hjá ráðgjafa og setjast inn á skrifstofu sem ekki öllum finnst kannski þægilegt. Nú síðan eru svona einsar praktískar upplýsingar um raunfærnimat einnig, til dæmis í hvaða greinum það hefur farið fram og svo eru beinir tenglar inn á upplýsingar um raunfærnimat hjá til þeim símenntramiðstöðum út um allt land og margt annað þess að þar. Nú stöldrum hérna aðeins við framhaldsfræðsluna. Þessi vefur hann kemur í stað en fyrir gamla framhaldsfræðsluvefinn sem var held ég á slóðinni bara framhaldsfræðsla.is. Hér eru beinir semst upplýsingar um hverja símenntramiðstöð fyrir sig og þetta nálgast þær. Hér ætlum við í næstu uppfærslu núna í sumar á vefnum að þá ætlum við að gera námsleiðum framhaldsfræðslunar mun hærra undir höfði. Það er að segja að setja inn öllu námskeið og námstilboð sem í boði eru á vegum framhaldsfræðslunar. Þetta kemur vonandi í loftið svona í vor skástrík sumar. Er svona það sem við erum að vinna að núna. Nú eitt í viðbót langar mig til þess að nefna og það er ráðgjöfin inn á vefnum. En víða á vefnum eru svona hérna box sem að fólk getur fyllt út og sent erindi í gegnum vefinn. Og þetta er svona kannski fyrsta skrefið að einhvers konar rafrænni ráðgjöf, rafrænni náms- og starfsráðgjöf sem hefur ekki mikið verið nýtt hér á landi. Í Danmörku til dæmis eru menn mjög langt komnir með að bjóða upp á slíka ráðgjöf og mér spennandi og gaman að skoða það inn á utanlandsinskærtin vg.dk. En við erum svona rétt að fikra okkur áfram, höfum verið með þetta í loftinu í ár. Og það verður bara að segja eftir eins og er að það eru miklu kostir við þetta. Það eru talsett fleiri sem hafa haft sambandi gegnum þetta kerfi en ég átti von á. En gallin eru augljóslega sá að ég pínlítið að gabba fólk yfir á minn heimavöll að segja ég fæ bara tölvupost með erindinu og tölvupost samskipti er sjálfsagt ekki í nema það til að fá tilfellum sá vettvangur sem að fólk myndi kjósa sjálft. Þannig að við ætlum að byggja eitthvað annað þetta þá er það fyrsta skrefið að við gera það eins með fjölbreytilegri hætti. En kostirnir eru náttúrulega þegar að þetta er mjög einfalt. Ég fæ erindið og leita þá til þess náms- og starfsráðgjöf á landinu sem er mér finnst líklegastur til þess að geta aðstoða viðkomandi. Þetta hefur tekist bara furðu vel þrátt fyrir þennan annmarka sem felst í tölvupóstsamskiptunum. Það er mikið að fólki utan á landi til dæmi sem hefur haft samband
og talsett mikið af, af fólki sem hefur hafið námið í hérna framhaldsskóla en ekki lokið hefur sambandi gegnum þetta og er svona velta fyrir sér næstu skrefum. Þannig þetta er svolítið spennandi vettvangur að, að efla á næstu árum. Fyrirmyndirnar höfum við til dæmis í Danmarku eins og ég nefndi. Og kostur er augljóslega fljótt að líða, þannig að ég langar að nefna kannski að lokum hvert við stefnum með hennan veg. Hann, eins og ég sagði upphafi, kannski fyrst komin á þann stað núna að geta byggt hann almennilega upp á einhverja tækni vandamála eða yfirvofandi fjárhagsvandræða. Og núna í sumar þá förum við einmitt í þessa, ég hann segja, fjórðu uppfærslu á vefnum þar sem að við munum leggja áherslu á þessi fleiri verkfæri til þess að gera fólk hæfar hæft til þess að taka þessar ákvarðanir sem það þarf að taka megin framtíðina á starfi. Við munum efla framhaldsfræðslu hlutan, fjölga nokkuð náms og starfslýsingum og gera hann svona á margan hátt notendavænni og þar munum við bara horfa til þess hvernig hann er notaður í dag en við fylgjum náttúrulega grant með því gegnum Google Analytics eflum það sem þarf að efla með sviðsvun af, af upplýsingum þaðan og, og hérna og tökum kannski eitthvað út sem ekki, ekki er að virka sjáum til með það en allavega þetta síðasta ár hefur gengið furðu vel með þennan vef og og ég mjög bjartsýn með það hvernig við getum þróað hann áfram að minnsta kosti næstu tvö árin en eftir það er nú framtíðin heldur óráðin og kannski tengist því ekki síst hvert skólayfirvöldu vilja að stefna með verkefni á borðið menntabrunni eða þessa, þessa hérna, database sem að þar er verið að vinna um til þess að gera aðgengilegar upplýsingar um, um námsleiðir á Íslandi og þess háttar. Við erum komið í gott samstarf líka við þessa norrænu vefi sem við horfum á sem fyrirmyndir bæði aðalega vísu norrmenn og Dani og ég vona að það samstarf verði til þess að við getum eft þennan vef enn frekar, ekki eingöngu fyrir, fyrir hérna markhóp framhaldsfræðslunar fullveri fólk með, með stuttaformlega menntun heldur ekki síst bara alla þá unga og aldna sem eru í leitað upplýsingum um námustörf.